Bersama saya Vitus Polikarpus Surung Simanulang di sini. Dalam streaming kali ini kita akan melanjutkan belajar menuliskan Bible dalam aksara Batak Toba. Dalam streaming sebelumnya kita sudah menuliskan Heber 10. Pada streaming kali ini kita akan menuliskan Heber 11. Heber 11 ini cukup panjang, ada sekitar 40 ayat. Jadi akan memakan waktu lebih lama dari biasanya, bisa sampai 2 kali lipat dari normal streaming sebelumnya. Pada streaming kali ini kita akan menuliskan dengan font Toba di komputer. Teknik penulisan, saya menggunakan Inani surat H dari Mandailing ditambah tompi untuk K, sehingga ada pembeda antara H dan K. Kemudian jika ada kata yang mengandung double konsonan, maka di salah satu huruf akan ditambahkan pangolat. Jika teman-teman yang menonton live streaming ini ada masukan, pertanyaan, saran, silakan tuliskan di kolom komentar. Nanti saya akan bantu jawab, atau dalam live streaming berikutnya akan saya coba jelaskan. Kita akan menuliskannya di Microsoft Office Word. Ini sekitar 40 ayat. 40. Teknik penulisan surat Batak, aksara Batak dituliskan di akhir setiap ayat. Kita mulai dari judulnya, Heber 11. Jadi setiap kali menuliskan satu ayat, font harus diubah menjadi font Toba. Heber 11. Langsung ke akhir ayat 1. Alai anggo haporseaoni. Nah, seperti ini harus diganti dulu baru ditulis ya. Alai anggo haporseaoni. Pos niroha dui. Diaka sihirimon. Jala pamotoan natotu. Taringot tu nasoni ida. Nah, jika sudah selesai kita tulis, mari kita baca ulang apa yang sudah kita tulis. Alai anggo haporsuon haporseaoni pos niroha dui di aka sihirimon jala pamotoan natotu taringot tu nasoni ida. Jika sudah benar, kita simpan. Kita lanjutkan dengan ayat kedua.
Di Bagasanido, dapotan panidangion. Akka na tua-tua narobi. Kita baca. Di Bagasanido, dapotan panidangion akka na tua-tua narobi. Kita simpan. Ayat 3. Hinorhon ni haporseao do taatusi. Naung marhite-hite padok ni debata. Di paojak akka hasiangan. Asasian nasotarida. Majadi nataridai. Ya, kita baca. Hinorhon ni haporseao do taatusi naung marhite-hite padok ni debata. Di paojak akka hasiangan asasian nasotarida majadi na taridai. Kita simpan. Ayat 14 kita insert break. Hinorhon ni haporseao do di pelehon siabel tu debata. Pelean na dumenggan. Sian na binuan ni si Kain. Marhite sianido dihatidakon ibana partigor. Ay dihatidakon debatado. Akka pelian na binuan na. Jala marhite siani marsuara do pe ibana. Atik pe naung mate.
Oke, kita baca. Ini bukan who tetapi he. Hinorhon ni haporseaudo di pelehon si Abel tu debata pelean na dumengan sian na binuan ni si Kain. Marhite sianido dihatidakkon ibana partigor ay dihatidakkon debatado akka pelean na binuanna jala marhite siani marsuara dope ibana atikpe naung mate. Oke, kita simpan. Ayat 5. Hinorhon niha porsiaonido tarhissat si Henok gabe idang diidah matean. Jadi idang jumpa be ibana. Alanang dihisat debata. Ayat dorang sutar hisat dihatidakko do ibana. Halomuan ni debata. Kita baca. Hinorohon ni haporseaon ido tarhissat si Henok gabe idang ini kurang inani surat di ida gabe idang di ida hamatean. Jadi idang jupang be ibana ala ini salah. Seharusnya ini ala naung. Ala naung dihisat debata. Ayat dorang so terhisat dihatidakkon debat dihatidakkon do ibana halomuan ni debata. Oke, kita lanjut ke ayat 16. Alai anggo somarha porseaon idang trabahen halomoan ay halak nama dapoton debata laos ibana do
silehon upa tuakka nama jalahi ibana. Kita baca. Alai anggos somar haporseaon idang tarbahen halomoan ay halakna madapotton debata laos ibanado silehon upa tu akana majalahi ibana. Simpan. Kita lanjutkan ayat 17. Ayat 7. Hinorhon niha porseao do kita ganti dulu fontnya. Hinorhon ni haporseao do di jalo sinuak poda taringot tu naso dapot idao dope gabe mabiar ibana. Jala di pauli parawi bahen haluanan ni nasida nasajabu marhite-hite i diuhumi ibana portibion jalaga besitian hati goran namar guru tu haporseaon kita baca. Hinorhon ni haporseaon do di jalo sinoak poda taringot tu nasodapot idaon dope gabe mabiar ibana jala di pauli parawi bain haluaan ni nasida nas sajabu marhite-hite i diuhumi ibana portibion jalagabe sitean hatigoran namar guru tu haporseaon. Simpan. Ayat 8 kita insert break. Hinorhon ni haporseaon do
Mangoloi si Abraham. Dung di jauh bukas tutano. Si jaloon na. Bahen teat-teanan. Saut do iba na bukas. So adong diboto si topoton na. Kita baca, ini bukan who tetapi he. Hinorohon ni haporseao do mangoloi si Abraham dung di jauh bukas tutano si jaloon na bahen teat-teanan saut do iba na bukas so adong diboto si topoton na. Kita simpan. Kita lanjutkan ayat 9. Hinorhon ni haporseaon do ibana hinomit di tano. Naung di parbaga-baga tu ibana. Songod di tano ni naleban. Udung-udung do diingani. Rapon si Ishak dohot si Jakob. Dongan na panean di baga-baga na sasadai. Oke, kita baca. Hinorohon ni haporseao do ibana hinomit di tano naung. Ini salah. Di parbaga-baga tu ibana songon di tano ni naleban. Udung-udung do diingani. Rapon si Ishak dohot si Jakob. Dongan na panean di baga-baga na sasadai. Simpan. Ayat 10. ID pai maima do huta namarojahan nahot
na pinadean jala na pinauli ni debata. Oke, kita baca. Ai di paima-ima do huta na marojahan nahot na pinadean jala na pinauli ni debata. Simpan. Ayat 11. Laos sinorhon ni haporseaod do. Dijakon Sisara Gogo manubuhon Poparan Maralohot tibbo ni umurna alahaposan di rohana na mar baga-baga hossa. Kita baca. Laos sinorhon ni haporseaod do dijakon Sisara gugu manubuhon poparan maralohon tibboni umurna alahaposan di rohana na marbaga-baga hossa. Simpan. Ayat 12. Dibaheni tu budo sian na sasadai naong mate dohonon nasa torop ni bitang di langit. Nasa gudang nirihit di topi laut. Nasodapot bilangan kita baca. Ini bukan du tapi di. Dibaheni tu budo sianna sasadai naong mate dohonon nasa torop ni bitang di langit nasa godang nirihit di topi laut nasodapot bilangan. Simpan. Ayat 13. Di bagasan haporseaod do mate na sida sudi idang sanga di jalo na sida baga-bagai
sian nadao nama ditatap jala di halasson. Na diperhatutu. Pangisua jala pai solat. Nasida di tanoon. Kita baca. Di bagasan haporseao do mate nasida sudi. Idang sanga di jalo nasida baga-bagai sian nadau nama ditatap jala di halasson. Na diperhatutu pangisua jala pai solat nasida di tanoon. Kita simpan. Ayat 14. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariasson. Pajalahi do nasida di persabuluan. Kita baca, ini bukan mu tetapi ma. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariasson ini kurang pangolat. Di tariasson ini juga kurang pangolat, pan. Di tariasson pajalahido nasida di persabuluan. Kita simpan. Ayat 15. Out dingot rohana sida tano naung tinadikon nasida tano naung tinadikon nasidai sanga do nasida mulak tusi. Kita baca. Out diingot rohana sida tano naung tinadikon nasidai sanga do nasida mulak tusi. Simpan. Ayat 16. Ala nadumengad do, alai nadumengad do. Dihalungutan nasida ima na dibandu gijangi. Dibaheni idang di hailaut de batana sida
Naolo do ibana. Goaron. Debatana sida. Enunga di Pauli. Dinasida sadahuta. Ya, kita baca. Alai na dumenggaddo dihalungutton nasida ima na di banua gijangi dibaheni idang di hailahon debata nasida naolo do ibana goaron debata nasida ainunga di Pauli dinasida sadahuta. Ayat 17. Hinorhon ni haporseaudo si Abraham si Isaki dinatarujuni ibana. Di pasahat si jalo baga-bagaido. Anakna nasasadai. Ayat 11 kita insert break. Sekarang kita baca. Hinorhon ni haporseaudo si Abraham si Isaki dinatarujuni ibana. Ini kebanyakan A di pasahat. Kita buang A-nya. Di pasahat si jalo baga-bagaido anakna na sasadai. Simpan. Ayat 18. Ay taringot tuibana do didok. Di bagasan si Isak do targoar di ho poparan. Kita baca. Ay taringot tu ibana do didok di bagasan si Isak do targoar di ho poparan. Simpan. Ayat 19. Dirajumi rohana do marhuaso debata manungguli nang sian namate. Jala mulak sianido ibana di
jalo hiratudusan. Kita baca. Dirajumi rohanado marhuaso debata manungguli nang sian namate jala mulak sianido ibana di jalo hiratudusan. Kita simpan. Ayat 20. Hinorhon ni haporseaundo di pasu-pasuhon si Ishak tu si Jakob dohot tu si Esau akan nanaeng masa dope. Kita baca. Hinorhon ni haporseaudo di pasu-pasuhon si Ishak tu si Jakob dohot tu si Esau akka nanaeng masa dope. Ayat 21 kita insert break. Hinorhon ni haporseaundo di pasu-pasu si Jakob nalahomatei akka anak ni si Joseph sada-sada jala dipauduk dirina dopak ulu ni tukotna kita baca. Ini bukan hu tetapi hi. Hinorhon ni haporseaudo di pasu-pasu si Jakob nalahomatei akka anak ni si Joseph sada-sada jala dipauduk dirina dopak ulu ni tukotna. Ayat 22. Hinorhon ni haporseaudo ditaringoti si Joseph diajalnai hamumulak niakka anak Israel jala ditonaido
dona sida taringot tu huli-hulina. Kita baca. Ini kita perbaiki bukan hu tetapi hi. Hinorhon ni haporseaudo ditaringoti si Joseph diajal nai hamumulak ni akka anak Israel jala ditonai dona sida taringot tu huli-hulina. Kita baca, kita simpan. Ayat 23. Hinorhon ni haporseaudo ditabunihon na toras ni si Musa ibana. Tulubulan liling na. Dukkos satubu. Ala anak nauli ibana di ida. Jalai dang dihabiari paksa ni rajai. Kita baca. Hinorhon ni haporseaudo ditabunihon natoras ni si Musa ibana tulubulan liling na dukkos satubu. Ala anak nauli ibana, ini kurang i diida. Diida jala idang dihabiari paksa ni rajai. Simpan. Ayat 24. Hinorhon ni haporseaudo majua si Musa dung magodang guaron ibana anak ni boru ni Firaun. Kita baca, ini kita perbaiki kembali. Hi bukan hu. Hinorhon ni haporseaudo majua si Musa dung magodang guaron ibana. Ini masih kurang ka anak ni boru ni Firaun. Kita simpan. Ayat 25. Tagonan do dipilit rohana. Raptu mau na porsuk ibana dohot bangso ni debata. Sian na maruttung satokin
bahenon ni dosa. Kita baca, ini bukan tu tetapi ta. Tagonado dipilit rohana rap tumaun na porsuk ibana dohot bangso ni debata sian na marutung satokin bahenon ni dosa. Ayat 26. Haleaon ni Kristusido. Di jujur ibana. Hamoraon na umangat. Asa aka arta na ditanomisir. Ay pamalosonido di bereng. Kita baca, ini kita ganti bukan hu tapi ha. Haleaon ni Kristusido di jujur ibana. Hamoraon na umangat asa aka arta na ditano misir. Ay hamalosod ay pamalosonido di bereng. Simpan. Ayat 27. Hinorhon ni haporseaon do ditadikon ibana tano misir. Idang dihabiar ibana. Rimas nirajai. Ay dapotan gugu do ibana. Ala di ida rohana ibana. Nasotarida hian. Ayat 27 kita insert break. Sekarang kita baca. Ini kita ganti hi bukan hu. Hinorhon ni haporseaodo ditadikon ibana tano misir. Idang dihabiari ibana rimas ni rajai. Ay dapotan gugu do ibana. Ala. Ini kebanyakan a, kita buang a. Ini kurang i, ina di surat i. Ala di ida rohana ibana nasotaridahian. Kita simpan. Ayat 28. Hinorhon ni haporseaodo
diulahon diulahon paskai dohot na mangusehon mudar. Asa unang dihahua pangagoi buha bajuna sida. Kita baca. Ini kita ganti hi bukan hu. Hinorhon ni haporseao do diulahon paskai dohot namangusehon mudar asa unang dihahua pangagoi buha baju nasida. Simpan. Ayat 29. Hinorhon ni haporseaon do dibolus na sida laut nararay. Songon tano na mahiyang. Diuji halak misir may. Gabe mate mogap. Kita baca. Ini ganti hi bukan hu. Hinorhon ni haporseao do dibolus nasida laut nararai songon tano na mahiyang diuji halak misir may gabe mate mogap. Simpan. Ayat 30. Hinorhon ni haporseao do magargar parik ni huta Jericho. Dung pituari lileng na dihaliangi. Ini ayat 30, kita insert break. Kemudian kita baca. Kita ganti kembali hi bukan hu. Hinorhon ni haporseao do magargar parik ni huta Jericho. Dung pituari. Ini harus terus menyatu pituari lileng na ini seharusnya dihaliangi bukan dihaliangi. Simpan. Ayat 31. Hinorhon ni haporseao do ubahen somago si Rahab.
buru-buru najahati. Rapon akka naso mangoloi. Ay di bagasad dame do dijakkon akka pakkahapi. Kita baca. Hinorhon ni haporseao do ubahen somago sirahap buru-buru najahati. Rappon akka naso mangoloi. Ay di bagasan dame do dijakkon akka pakkahapi. Ayat 32. Dia do pedohonokku. Nasosanga pajojorokku. Barita ni si Gideon. Barak. Simpson. Jepta. Daud. Samuel. Rodi akka panurirang. Kita baca. Ini kita perbaiki di bukan du. Dia dope dohonokku. Nasosanga pajojorokku. Barita ni si Gideon. Barak. Simpson. Jepta. Daud. Samuel. Rodi akka panurirang. Kita simpan. Ayat 33 kita insert break. Ay hinorhon ni haporseao do dipatuduk na sida. Akka harajaon. Dipatulus hati koran. Taruli di akka baga-baga. Dihutam baba ni akka babiyat. Kita baca. Ay hinorhon ni haporseao do dipatuduk na sida akka harajaon. Dipatulus hatigoran. Tarulido akka baga-baga. Dihutam babani akka babiyat. Ayat 34. Di topi gogoniapi. Maluas yan babani pidong.
bukan pidong, podang. Malua sian babani podang. Sumuang margogo sian hagaleon. Marattu di hamusuon. Ditaluhon akka parangan ni naleban. Kita baca. Ini di bukan du. Di topi gogoni api, malua sian babani podang. Sumuang margogo sian hagaleon. Marattu di hamusuon. Ditaluhon akka parangan ni naleban. Simpan. Ayat 35. Dijalo akka ina. Namatena. Sumuang sian haheon. Alay na deba dipersilakan do. So saut malua. Asa anggiat taruli di haheheon. Naduminggan. Oke, kita baca. Ini di bukan du. Dijalo akka inana matena. Dijalo akka ina na matena. Sumuang sian haheheon. Alay nadeba dipersilakod do. Sosaut malua. Asa anggiat taruli di haheheon na duminggan. Simpan. Ayat 36. Nadeba muse manaoton rehe-rehe. Dohot lising-lising. Tole ihot-ihot. Dohot hurungan. Ayat 36 kita insert break. Sekarang kita baca. Nadeba muse manaoton rehe-rehe dohot. Ini kurang pangolat. Lising-lising. Dohot lising-lising. Ini bukan inani surati tetapi anak ni surati. Dohot lising-lising. Tole ihot-ihot. Dohot hurungan. Simpan. Ayat 37. Didangguri. Ini bukan dudi.
Di paporsuk-porsuk. Digargaji. Mate dibuat podang na tajam. Musatusat. Donasida. Marabit tu bobak ni biru-biru. Dohot habbing at turaparon. Dohot habbing at turaparon. Sinosahan. Jinahatan. Kita baca. Didangguri, dipaporsuk-porsuk, digargaji, mate dibuat podang na tajam. Musatusat donasida. Marabitton bobak ni biru-biru. Dohot habbing at turaparon. Sinosahan. Jinahatan. Kita simpan. Ayat 38. Hurang tamadon yan portibion. Madongani na sida. Gabe ditodong na sida. Akka halongonan. Akator. Akaliang. Dohot lubang-lubang. Na ditanoon. Kita baca. Hurang tamadon niyan portibion. Maddongani na sida. Gabe ditodong na sida. Akka halongonan. Akator. Akaliang. Dohot lubang-lubang na di tanoon. Simpan. Ayat 39, kita insert break. Saluhut na sida, idang dijalo. Na pinarabaga-bagay. Atik pe dihatidakon. Na porsea na sida.
Kita baca. Salhut nasida idang dijalo na pinarbaga-bagay. Atikpe dihatidakkon na porsea nasida. Ayat terakhir, ayat 40. Aina dumenggad do ditahi debata. Lehonon na tuhita. Asaw ng sahat. Tu hari pason nasida. Tu hari pason nasida. Sorap dohot hita. Kita baca. Ini angka 6 dibuang. Aina dumenggad do ditahi debata lehonon na tuhita. Asonang dohot tu hari pason nasida sorap dohot hita. Oke, kita simpan. Sampai di sini sudah selesai kita tuliskan Heber 11 ayat 1 sampai dengan ayat 40. Sekarang mari kita periksa kembali penulisannya mulai dari judul ayat 1 sampai dengan ayat 40. Heber 11 ayat 1. Alai anggo haporseaoni posniroha doi diakka sihirimon jala pamotoan na totu taringot tu nasoni ida. Ayat 2. Di bagasanido dapotan panidangion akka natua-tua narobi. Ayat 3. Hinorhon ni haporseaudo taatusi naung marhite-hite padok ni debata di paujak akka hasiangan asasian nasotarida majadi nataridai. Ayat 4. Hinorhon ni haporseaudo di pelehon siabel tu debata pelean na dumenggan sian na binuan ni si Kain. Marhite sianido dihatidakkon ibana partigor ay dihatidakkon debatado akka pelean na binuan na jala marhite siani marsuara dope ibana atikpe naung mate. Ayat 5. Hinorhon ni haporseaonido tarhissat si Henok gabe idang diida hamatean. Jadi idang jupang be ibana ala naung dihissat debata. Ayat dorang so dihissat dihatidakkod do ibana halomoan ni debata. Ayat 6. Sepertinya ini halaman ayat 6 ini ada yang bermasalah.
Jadi ini tidak seharusnya di sini. Ini kita hapus dulu. Sekarang kita coba baca. Alai yang goso mar haporseaon idang tarbahen halomoan ay halakna madapotton debata di sini. Jadi ada yang hilang kalau seperti ini ayatnya. Kita ambil dulu dari Alkitab, dari Alkitab Batak Toba Perjanjian Baru, Heber 11, ini ayat 6. Ayat 6 kita copy, sini kita hapus, paste. Nah sekarang kita periksa. Alai yang goso marhaporseaon, ini kita kembalikan ke sini. Marhaporseaon idang tarbahen halomoan ay halakna madapotton debata Jadi masih ada yang belum tertulis di sini. Kita tulis ikon dihaporseai adong debata. Laos ibanado silehon upa tuakka na majalahi ibana. Oke, ini kita simpan. Ayat 7. Hinorhonni haporseaudo dijalo sinoak poda taringot tu nasodapot idaon dope gabe mabiar ibana jala dipauli parawi bahen haluaan ni nasida nasajabu marhite-hitei diuhumi ibana portibion jala gabe sitean hatigoran namar guru tu haporseaon. Ayat 8. Hinorhon ni haporseaon do mangoloi si Abraham dung dijou bukas tutano si jaloonna bahen teateanan saut do ibana bukas so adong diboto si topotonna. Ayat 9. Hinorhon ni haporseao do ibana hinomit di tano naong di perbaga-baga tu ibana songon di tano ni naleban udung-udung do diingani rappon si Isak dohot si Jakob donganna panean di baga-baga na sasadai. Ayat 10. Ay di paima-ima do huta na marojahan nahot na pinadean jala na pinauli ni debata.
Ayat 11, laos hinorhon ni haporseao do dijakkon si Sara gogo manubuhon poparan maralohon tibboni umurna ala haposan di rohana na marbaga-baga hossa. Ayat 12, dibaheni tubudo sian na sasadai naung mate dohonon nasa torop ni bintang di langit, nasa gudang ni rihit di topi laut, nasa dapot bilangan. Ayat 13, di bagasan haporseao do mate nasida sudi idang sanga di jalo nasida baga-bagai sian nadau nama ditatap jala di halasson na dipar hatutu pangisua jala paisolat nasida di tanoon. Ayat 14, marhite-hite padok nasida si songoni ditariasson pajalahido nasida di parsabuluan. Ayat 15, out diingot rohana sida tano naung tinadikkon nasidai sangado nasida mulak tusi. Ayat 16, alay dumenggat do di halunguton nasidai dihalungutan nasida ima na dibanua gijangi dibaheni idang dihailahon debata nasida naolo di ibana goaron debata nasida ainunga di pauli di nasida sada huta. Ayat 17, hinorhon ni haporseao do si Abraham si Ishak idona tarujuni ibana dipasahat si jalo baga-baga ido anakna na sasadai. Ayat 18, ay taringot tu ibana do didok di bagasan si Ishak do targoar di diho poparan. Ayat 19, dirajumi rohana do marhuaso debata manungguli nang sian namate jala mulak sianido ibana di jalo hira tudusan. Ayat 20, hinorhon ni haporseao do dipasupasuhon si Ishak tu si Jakob doho tu si Esau akka nanaeng masa dope. Ayat 21, hinorhon ni haporseao do dipasu-pasu si Jakob nalaho matei akka anak ni si Joseph sada-sada jala dipauduk dirina dopak uluni tukotna. Ayat 22, hinorhon ni haporseao do ditaringoti si Joseph diajal nai hamumulak ni akka anak Israel jala ditonai do nasida taringot tu huli-hulina. Ayat 23, hinorhon ni haporseao do
ditabunihon na toras ni si Musa ibana 3 bulan lilingna dukkos satubu ala anak nauli ibana di ida jala idang dihabiari paksa ni rajai. Ayat 24, hinorhon ni haporseao do majua si Musa dung magodang goaron ibana anak ni boru ni Firaun. Ayat 25, tagonado dipalit. Ini kurang i, dipilit. Tumagonado dipilit rohana rap tumaon na porsuk ibana dohot bangso ni debata sian na marutung satokin bahenon ni dosa. Kita simpan. Ayat 26, haleaon ni Kristusi do dijujur ibana hamoraonna ummangat asa akka arta naditano Misir ay pamalosonido dibereng. Ayat 27, hinorhon ni haporseao do ditadikon ibana tano Misir idang dihabiari ibana rimas ni rajai ay dapotan gogo do ibana ala di ida rohana ibana naso tarida hian. Ayat 28, hinorhon ni haporseao do diulahon paskai dohot namangusehon mudar asa unang dihahua pangagoi buha baju na sida. Ayat 29, hinorhon ni haporseao do dibulus na sida laut nararai songon tanomahiyang diuji halak Misir mai gabe matemogap. Ayat 30, hinorhon ni haporseao do magargar parik ni huta Jeriko dung pituari lilingna dihaliangi. Ayat 31, hinorhon ni haporseao do ubahen sumago sirahap buru-buru na jahati rappon akka naso mangoloi ay di bagasan dame do dijakkon akka pakkahapi. Ayat 32, dia dope dohonokku nasosanga pajojorokku barita ni si Gideon, Barak, Simpson, Jepta, Daud, Samuel, rodi akka panurirang. Ayat 33, ay hinorhon ni haporseao do dipatuduk na sida akka harajaon dipatulus hatigoran taruli diakka baga-baga dihutam babani akka babiyat. Ayat 34, di topi gogo ni api malua sian babani podang sumuang margogo sian hagaleon. Marattu di hamusuon ditaluhon akka parangan ni naleban. Ayat 35, dijalo akka ina namatena dijalo akka ina namatena
sumuang sian haheheon alai nadeba dipersilakkordo sosaut malua asa anggiat taruli di haheheon nadumenggan. Ayat 36, nadeba muse manaotton here-here dohot lissing-lissing tole ihot-ihot dohot hurungan. Ayat 37, didangguri dipaporsuk-porsuk digargaji mate dibuat podang na tajom musatusat donasida marabitton bobak ni biru-biru dohot habbing. Itu ini bukan i inan di surat i tapi inan anak di surat i. Dohot habbing atturaparon sinosahan jinahatan. Ayat 38, hurang tamadon yan portibion maddongani nasida gabe ditoddong nasida akka halongonan akator akaliyang dohot lobang na ditanoon. Ayat 39, saluhut nasida idang dijalo na pinarbaga-bagai atikpe dihatidakkon na porsea nasida. Ayat 40, ay nadumenggad do ditahi debata lehonon na tuhita asa unang sahat tu haripason nasida sorap dohot hita. Oke, sudah selesai kita periksa ulang penulisannya. Heber 11 ayat 1 sampai dengan ayat 40. Maka sampai di sini dulu streaming ini. Saya Pitus Polikarpus Surung Simanulang. Sampai bertemu kembali dalam streaming berikutnya dalam belajar menuliskan Heber 12, surat kepada orang Ibrani yang ke-12.